Dan sebahagian daripada mereka itu orang-orang yang merindukan syurga. Selama orang itu berada dalam dunia, adalah orang yang menjalani ia akan jalan ibadat sehingga dia mendapatkan ridha Allah adalah dengan cara belajar ilmu agama. Ha, geutanyoe jak beuet. Geutanyoe na geupeugah lam kitab nyoe. Ha, kitab teungoh tabeuet nyoe. Dia dengan cara belajar ilmu agama, istiqamah geutanyoe watée jak beuet. Meunyoe hana tajak taho, tabeuet sampoe jeuet, óh lheueh tapeurunoe ureuëng laén watée ka jeuet. Meuninggai geutanyoe teungoh taék beuet, meuninggai tanyoe teungoh taseumeubeuet. Insya Allah, geubri syeuruga lé Allah. Nyang bék lé geutanyoe tertipu dengan kebaikan nyang tanyoe peubuet. Bék ria, bék ujub, biasa mantong. Dan hana peureulée pih tanyoe taandalkan meunoe, taandalkan meudeh. Karena sebanyak apapun amal ibadah nyang tanyoe lakukan, adak beurangkadup le iéleumé nyang na bak geutanyoe, teutap han meuganggu keuesaan Allah. Tajak beuet geutanyoe Allah Taala hana meutamah raya pangkat. Karena diibadat lé hamba, hana tajak juga hana masalah. Allah Taala lagée biasa. Sebahagian daripada mereka itu orang yang menempuh jalan menuntut ilmu agama. Ha, gak beuet keudroe geuh. Akan jalan untuk belajar ilmu agama dan bertanya masalah-masalah akan beramal. Ha, lagée ureuëng majelis taklim. Ha, lagée malam nyoe, malam Minggu. Na dua-dua geutanyoe, abang-abang tanyoe, geubeudôh that lé gaya beuet. Hana lé geumeudagang lagée geutanyoe meudagang. Geubeudôh geujak gak deungoe masalah iéleumé agama, geuteumanyong. Nyang peureulée untuk geutanyoe fokus dan istiqamah, pat nyang na majelis taklim geujak. Peue tugaih geuhnyan dalam dunia nyoe? Geuhnyan selalu saja bertanya tentang masalah-masalah agama dan geujak meuduek-duek dengan para alim ulama dan mendengar ia beberapa hadis dan menghafal ia akan beberapa ilmu. Nyoe geutanyoe jak beuet, lheueh tabeuet tameuulang, lheueh taék beuet malam, óh lheueh nyan tatreun inan, taduek siat tameuulang, sampai jeuet, sampai muphom teuh. Itu adalah pekerjaan, bék susah. Nyan sama dengan tanyoe ka takeurija dalam, bak soe takeurija? Takeurija di ateueh nyang geupeurintah lé Allah. Ureuëng meukat geukeurija bak Allah cit, artinya geumita ata nyang haleue, hana geupeungon gob. Tanyoe tajak beuet teungoh tahareukat cit, peue tahareukat, teungoh taibadat, jak beuet nyoe ibadat. Geubri nikmat lé Allah Taala keupada ureuëng nyang beuribadat. Ngon tajak beuet Allah Taala juga akan geupeumudah rezeki. Na ureuëng nyang memang geumita rezeki nyan. Geuilah daya geuusaha, geubri pahala lé Allah. Meunyoe geumita ata nyang haleue, geubri pahala lé Allah. Ha, nyoe tanyoe tajak beuet, tabeuet ju ilée. Iéleumé nyang ka jeuet tahafai, hadis nyang tinggai-tinggai tahafai, nyang mudah-mudah tahafai, tahafai. Singoh, watée ka trok bak watée tanyoe ka jeuet teuh. Geutanyoe ka rayeuk ka tadong, geutanyoe ka muphom bacut-bacut. Tawoe gampông, insya Allah, dub masa tanyoe peuhabéh inoe dalam dayah. Padum thon lé geutanyoe. Ha, tajak beuet. Allah Taala mandum na peuhitongan. Padum na habéh péng bak tajak beuet, ata nyan geubalah mandum lé Allah. Sambông. Padum na habéh péng keu ka. 2 juta saboh. Nyan teuka woe teungoh geubayeue ata nyan lé Allah. Deungon cara geujok laén lé Allah Taala. Pat maken le tapeuhabéh péng tanyoe untuk tamita taturi agama Allah, maka akan leubeh le nyang neubalah lé Allah Taala singoh geutanyoe watée ka tawoe gampông. Na ka ngieng nyang ureuëng malée-malée. Abu-abu tanyoe nyan, gurée-gurée geutanyoe, gurée daripada gurée-gurée geutanyoe. Putra nyang hana geudumpeue na. Pakon le that ka geupeuhabéh péng tanyoe untuk agama nyoe. Untuk geupeubuet ureuëng jai that geupeuhabéh péng. Geumita péng phon geubloe tanoh. Nyan péng droe geudumpeue keudroe, hana péng geujak mutang. Geupakat ureuëng untuk bantu. Kon bantu droe, geubantu untuk ngat na teumpat meurunoe iéleumé agama. Hék leulah geuh, susah geuh. Óh lheueh nyan ka na tanoh ka geuseumiké keu bilék, ka na bilék ka geupike keu balée. Hana habéh-habéh buet. Jai that-that geupeuhabéh péng. Nyan péng nyang geupeuhabéh nyan. Wajahadu fi sabilillah bi amwalikum. Berperanglah, berjihadlah di jalan Allah dengan apa yang kamu miliki. Peue nyang ka lheueh geubri lé Allah. Na harta, pakai harta. Na nyawöng, pakai nyawöng. Na teunaga, pakai teunaga. Nyoe tanyoe teungoh tabeuet hana tapun na. Péng teutan, teunaga teuhan. Kiban cara tabantu agama, nyang keu ngon taék beuet. Ék beuet, meuulang, seulaweuet, beuet Quran, seumayang wajéb, seumayang sunat. Nyan meudoa nyan adalah mempergunakan lidah untuk membela agama Allah. Meudoa bak Allah Taala, peugah bak Allah Taala peue nyang peureulée. Tapeuhabéh umu lé geutanyoe dalam dayah. Tapeuhabéh umu geutanyoe bak dayah beuet. Tapeuhabéh hareuta geutanyoe untuk jeuet ileumèe agama. Bèk yo keu keugasien beuh, hana geupeugasien lé Allah ureueng jak beuet. La maqutun li talibil ilmi. Neupeugah lé para alim ulama, la maqut li talibil ilmi. Tidak akan pernah ada kejadian dalam dunia Allah menghinakan orang yang belajar ilmu agama. Tateupeue lé geutanyoe, la maqut li talibil ilmi. Arti jih peue? Ureueng nyang jak beuet, ureueng nyang mita ileumèe agama, sampai jeuet geutanyoe geupaham deungon ileumèe nyang gobnyan mita, watèe geuwoe u gampông, hana ceurita ureueng nyan udép papa. Hana barang lom. Oh, tapeugah tanyoe na goe tangieng ureueng, Abiya. Ha, di daerah jih ataupun gampông lôn gobnyan ureueng jak beuet deh. Ha, tapi 'oh watèe trok u gampông nyan na sapeue na meuhonda brok geusaboh that. Oh, nyan kan salah gobnyan. Ci pareksa beubeutôi ilèe. Geutanyoe hai tahuköm gob. Bèk tajak kalon ureueng nyang model nyan, tapi kalon-kalon lah nyang model laén. Kadang-kadang gobnyan seulama di dayah hana geubeuet. Lewé-wé keudroe. Dia seumayang jamaah ngon salawat WC dah. Ha, teugiyok ék beuet kadang geupeugah, geupeugah sakét pruet geuh. Geupeugah mumang gadoh geupeugah teungku keudroe geuh. Jujur geutanyoe deungon Allah, jujur geutanyoe deungon amanah nyang geujok lé Rasulullah. Ci beuet beubeutôi. Tidak ada orang yang menuntut ilmu agama itu menjadi pengemis dalam dunia. Hana lom tangieng ureueng woe dayah geujak mita seudeukah, mita breueh siaré. Hana. Na ureueng geujak beuet malém na geuseumeubeuet, tapi gobnyan hi hana kaya, hana peureulèe. Hana peureulèe keu kaya gobnyan. Hana moto, hana honda, meutangieng geutan, memang hana geujak saho. Na ureueng jok tangieng gobnyan geupulo. Pakon hai geujak saho gobnyan, geuduek keudroe geuh di rumoh. Geuseumeubeuet gobnyan keudroe geuh, hana geupeureulèe sapeue. Karena gobnyan pih tugaih geuh hana rayeuk that. Nyan kon hana kaya, tapi gobnyan hana geulakèe bak Allah Taala untuk mudah geujak-jak dalam donya. Allah Taala geubri keu geutanyoe meunurot keubutuhan teuh. Meunyoe ka peureulèe geujok lé Allah. Lôn pribadi ka lôn rasa dan teungoh lôn rasa tanyoe. Meunyoe memang peureulèe teuh geubri lé Allah. Hana tajak mita, hana inoe, hana meunoe, hana meudeh, taduek keudroe teuh. Hai tapeubuet BBE tapeubuet. Adak becak-becak kana keu ngon tajak-jak. Nyang peunteng keu bèk bulut teuh. Keu tajak-tajak seumeubeuet siat, tajak bak peureulèe nyang geuyue jak lé ureueng siat untuk tapeunuhi undangan gob. Na keumudahan geubri lé Allah. Ladôm ureueng gobnyan kan hana, memang hana peureulèe, hana geujak saho. Nyang peureulèe tamat lé geutanyoe. Adakah deungon tajak mita ileumèe agama tanyoe akan jeuet keu ureueng gasien teungoh tatawoe dari dayah? Meunyoe beutôi tajak beuet, maken trép tajak beuet, maken rayeuk keuseumpatan untuk bahagia, maken gèt jeuet geutanyoe nyang teungoh tameurunoe, maka udép geutanyoe dalam donya maken mulia. Tapi nyan bèk tahawa beuh. Ha, meunyoe teukeudi meunyoe meunan, berarti droe kunyong kubeue jih hana kuwoe-woe. Ha, ngai ramé ureueng teungoh jak bak droe. Nyan hana geubri sapeue lé Allah. Nyan geujok. Pakon? Karena geutham geutanyoe, han geubri mita ileumèe untuk mita meugah dalam, ha, licah. Ha, nyan hana geubri. Hana geubri keuseumpatan meunan lé Allah.